Nam matile ekjon ekjon pra age te ahibi de. Lambu Naga, Petsak Women Secretary, Brother Denglim, Ayan Mangba, Pashang, Mantong, Arab, Yangkha Konyak, Namang Kalu, Imdigam Zikshara. Eh, kere muk te maru re, ki kotha pare re? Mari sai do, mari sai do. Women secretary to mane amni manu ba koa hunise na, na amni nijo ba ina? Hoi, hoi. To video te koa ek jik amni ekbar koi sai do, ene viewers khan bi hunibole dibi kono na. Lambu Naga. Petsak Women Secretary. So guys, to aji bi finally ekta alag content loi kena ahi ase de. To aji la content to moi apnan thumbnail location te bi dikhi na thakibo, women secretary, moi la ena women secretary etu bona manu etu bisari thaka la ase de moi guys. Kile moi tai ke ene khushi kotha kobo mon ase. Aro ene tai ke olop etu la discuss kurina video banabole mon na. To moi finally etia tai kunba asol bona manu na, moi encoding kurise. To paise, Chang manu thakise tai na, bro na. Bro, etu bro to Chang manu thakise. To bishi manu moi la sathi khan bi koi, moi huda hudi kure na. Sob laga video te upload kurina ase. Etu women secretary la kuta thali na bona, moi screen khan te bi lagai dibo. To etu la to manu kuntu ba sathi khan ba koi, Ao manu ba bona ase koina na. To etu dialogue to, kotha to olop Ao manu nishina bi lage na. To etu nohoi, Ao manu nohoi, Chang manu ase ne. To moi sathi khan te bi huda hudi kuri thake. Ao sathi khan te bi huda hudi kurise moi. Etu original manu kunba bona ase etu women secretary koina. Etu olop bisari sabi koina moi sathi khan, Ao sathi khan te moi bishi pothaise de, hoile bi napai na. To encoding kuri kuri na moi etia finally tai ke paise. To etia moi number, tai la number pai loise. To first te moi olop dhamali kuribo, olop prank kuribo tai ke na. Ena hoina last part phale to enaka olop discuss kuribo, mane etu women secretary tu kina bonaise tai ke ena olop huda hudi kuribo. To apna khan bi screen te lagai dibo aro face YouTube khan thakile to moi caption khan te lagai dibo de. Sompha koise. Etu moi bi sai thake tai la video kitiaba na. To etu chukra ase, tai content khan create kure. To apna khan bi etu edit kurina na, manu la video khan loina edit kurina ena bunai thake na. To ena tate kuta la ena bunai dia la ase moikhan la. Lambu Naga women secretary ena tate ena buna na. To etia tai ke call kuribo, moi to first call kurina moi tai ke ene manu la video loina kile bunai thake ena tate insult kurina shuru kuribo. Ena hoina last part te olop discuss kuribo to. Call kuribo. Hello. Hello. Hello, bro. Hoi. Etu apni Sompha Vlogs koi, Sompha tu koi ase na, etu Facebook te video banai thaka na? Hoi, hoi. Kun koi ase na? Apni kote thake? Apni kun koi ase na? Moi apni la followers ase, bro. Moi la followers ase? Hoi. Etu apni la video khan sai thake na? Acha. Apni etu ki manu la content loi kena video banai thake? Etu olop kobo karne call kura ase moi. Matlab? Hoi, manu la video banai thake na apni? Acha, etu la ki kobole to? Etu apni ki manu la content lobo ena banabo, etu ki ena kile kuri thake? Problem ase apni ke na ke? Ha? Etu moi la khushi ase to, moi kinika banai le re. Nai, ene banabole kam nai apni. Hoi. Hoi. Eh, moi khushi ase to, moi kina banai le bi to, etu apni ke kobole ki kam ase? Aru moi la followers ase koile to ki, moi kinika kobo lage? Followers koile bi, follow bi nokuri na sai thaka ase moi. Misa koi ase na apni? Apni kun ase ho? Hey, video na apni nabana thaki, nabana hoi jabe, bro. Moi la khushi ase to etu to. Kuti para koi ase apni, aru number kuti para pai na koi ase? Kun ase koi to? Apni kun ase? Kote ase apni? Moi to moi ase. Oh, moi moi ase. Misha mishi. Eh, ki misha mishi? Phone kore na. Kam na, video nabana hoi jabe ko, bro, de. Ab banabo, moi to moi la khushi ase. Ke, tai, pani bi nai aro. Pani nai koile na sabi na apni. Aru ki kobole ase, joldi joldi kori. Misha mishi bhal de call kori na ki paikhana lage re moi ke. Eh, kere muk te maru re, ki kotha pare re? Mari sai do, mari sai do. Acha. Hoi ro. Kate ase koa, kobi na. Ahi kena maribo to moi. Bungchi bole bi nohoi apni, moi koile bi na. Aro video tu kinika banaile bi tu moi la khushi ase to. Moi manu ke insult kura nai to. Khushi hole bi, bhal nai to. Ase to etu bro. Etu moi la content hi ase to. Moi manu khan ke entertain kurile video banai ase, moi eku manu ke insult kuri na enika la insult kena banai nai to. Kitaba part tu manu accident hua, manu gira giri ke bi insult kure. Kinika insult kure moi? Amni la content tu, amni la sabi na. Manu ene jhagara sagra kura bi amni jokes karne banai diye. Oi to, to jokes kura to bhal hi ase nohoi. Ha? Jokes kura to bhal hi ase nohoi. Ei, etu jokes tu nohoi to. Etia amni serious ba amni ki ki hoise, accident hoise bole to, tate moi jokes banai dile amni khushi pabo. Etu tu situation alag alag thakibo to na, etia gorom gorom. Bro, muk tu na. Mane, ei, hoise, paikhana thali dibo, sala. Eh, bro, tamni kura. Eh, tamni kura la, bro, prank kura la. Biya na, bro, nise. Kun ase? Etu women secretary to apni banaise? Oh, women secretary, hoi, hoi. Etu Besak vlog koi asu moi. Besak koi ase? Hoi. Thik ase, mar khao de. Aji to ene, apni ke bi olop dhamali kuribo na, first na. Hoile bi moi to na, bro. Etu apni ke, moi to eman bisari thakise, etu women secretary etu kunba bana ase etu video kono na. Are. Aru manu ba banaise, bujhi lo, moi la sathi khan ba, aru manu ase, bujhi lo. Kun sathi para koise? Nai, ene awaz tu aru khan ba koa ase na. Moi para banaise to. Kina lagise? Ai, bhal ase na etu. Mane etu apni ki bhabna bana banaise, apni etu olop koi dibi na. Etu recording de video khan bi na. Oh, record kuri ase? Hoi, hoi. Moi jane ene log kuri na interview loi na ene huta huti kuri na banabo ni bhabisile hoile bi. Enaka apni dur de ase koi na huna ba na. Oh. Ene prank kuri dibo koi na prank kura moi. Acha. Toile apni ke eku biya to lagia nai na? Naam khan enika diya to? Nai, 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 eku biya laga nai. Thik viral hoise na etu. Viral to hoise, hoi, hoi. Hoi. Moi naam to apni ke etu ahise to apni ke dibole na. Apni mila bi mili ase na, hoi. Acha, acha, na? Etu to khali etu moi la naam dibole karne banana na alag, ene funny karne alag YouTuber khan la karne bi na kuntu bishi importance hoina bana la ase apni to. Asol to women secretary kone bishi viral hoise na etu pa koa. Hoi, hoi. Etu moi video bana to. First to hoile to moi Insta khuli kena eni video viral najai to na. Mon la video ekta viral jaise koile to followers khan bi ahi enika jai to na. To video viral naja pra moi ki la video enika banaile viral jabo na enika bhabi thakise to. To moi la samne te etu video ahise to ekdin na. Aro etu time te thik Doctor D Ao khan bi khili na thakise football to na. Etu time te football khila manu khan bi bishi popular hoi thakise. Tahan la naam bishi enika na media te koi thake. Aro apni Lambu duijon bi iman popular thakise, hoi ase, etu pra enika ekta idea loi kena video banabo na ki funny karne koi na. Banai ase moi etu. Aro women secretary naam to bishi popular hoise. Hoi, hoi, etu hoi. Bishi di video viral jai na, moi bi enika na. Followers bi ahise na. Aro. Etu women secretary to mane apni manu ba koa hunise na, apni nijo ba ena, ene maiki khan to bunai thaka ba kura? Na, moi etu apni ni maiki la, maiki khan la di ni video khan banai thake na. Etu pra moi la dimag di bi ahise apni ki naam dibole. Aro AK-47 bi huni na thakibo na. Hoi, hoi, mane, AK-47 etu ki hola to? Hoi, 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 tai bi muk to pang, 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 pang ase. Ekdam. Hoi, hoi, etu la de, etu la de iman jana hoile bi, moi la to bishi jama na. Hoi, hoi, hoi. Pura status te bi etu dikhi to, etu. Aro sob la YouTube te, sob la Facebook te etu upload kurise to, moi to main malik to napa hoise to. To apni ki to views to kina ahise tate? Moi la views to tate 5 lakhs ina to hoise bola. Hoi. Itya to. Aro brother Lambu bi tai bi upload kuri na thaki ase. Tai la te bi views to bishi ahi na thakibo. Moi na dikhi ase. Hoi, moi upload kurise, moi la bi na lakhs upor te jaise, moi la na. To moi first upload, moi dikha ase, moi ke pothaise to, etu moi upload kuri disu to. Bishi manu pa pothaise to moi ke. To moi to apni real wala to etu bisarile napai, apni kunba olaise na, moi ene log kurina, ene vlog hoile bi banabo bhabna kura to. Ase na? Ami para banaise ta. Ase na? Ene apni etu women secretary tu mane apni manu comment khan ke moi ke dina comment khan dina dikha nai na apni ke na apni niche para ola ase women secretary tu? Moi niche para ola ase. Etu piche te moi ke comment kura ase naki na? Hobo pare, etia to pura women secretary, women secretary comment kure to. To apni ki naam to mili ase. Acha na? Etu na, apni first starting te Lambu Naga, ena moi la naam koi na koise na? Hoi, hoi. To video te koa exact apni ekbar koi thaka, ene viewers khan bi hunibole dibi koile na. Lambu Naga moi jun la, hoi. Duijun lai kobo na, dusra bi kobo? Dusra apni memorize ase koile ene koi sabe. Pani giri ase, thik ba. Pani giri ase. Hoi. Ene koi, ene koi. Iman gorom hoise aro. Moi to na, moi first to kagos ekta te likhi na rakhisu, list to. Acha, acha, paise, moi paise. Chalo. Lambu Naga, Pechak Women Secretary, Wanglim, aro Ayan Mongba, Baisang, Mandon, Arab, Yangko Konyak, Namang Kalu, Imti Kamsuk Sharabi, Brother Wanglim, Kio Sangma AK-47, Aju Konyak, Ainga Kosomba, last to utu moi la naam hali dia ase moi na. Oh, hoi. Last last utu moi la naam ase, moi hali dise, ha. Bhal ase, bhal ase, funny ase. Aru moi kiba ekta hudibo? Hudibi na. Etu brother Lambu duijon ki maiki khan kile iman khushi pai, oh, etu koi do moi ke. Aya. Moi to na. Duijon ke bandi rakhibole mon ase. Aya. ये क्या है? Maiki khan iman khushi pai duijon ke. Nai, ede biya line te khushi pa nai na. Biya line te khushi pa nai na, ede ene fan khan ase, followers khan ase na. Reject kurle ase, propose khushi hole to. Hoi na? Hoi. Duijon bi handsome de iman thaka bi nohoi, average hi ase. Deri ke. Etu. Enika ase de. Hoi, hoi, jokes. Jokes kura ase. Hoi. To, khushi paise de apni etu kotha koi na. Chalo, chalo, YouTube khan ase apni ke? Moi YouTube ase hoile bi short video khan hi hali na ase. Moi aro long video khan hala nai. Chalo, chalo, moi ke ene pothai sabi. Acha. Moi link te chari dibo. Pani thik giri ase na? Apni la followers khan ki na, apni video banai ase, koi de, moi la Insta page te jai na, video khan sai na khushi paise koile to olop support kuri dibi koi. Bishi kurile bi Ambani hoi jaile nahobo na. Chalo, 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 chalo. Moi, hoile bi support kuri dibi koi. Chalo, chalo. Moi kiba kuri dibo, chali dibo. Thik ase. Koi dise moi. Acha, acha. Aro moi YouTube te bi video bana shuru kuribole ase, kura ase na. Hoi, hoi, hoi. Yate phale la ene vlogging na, phale la kiba kuribole ase, kura ase. Chalo, chalo. Thik ase, etu pothai dibi moi ke de. Thik ase, thik ase. Link khan aro photo bi sundur wala pothai dibi. Okay, okay. De. Number save kuri na rakhi de. Chalo, chalo, save kuri dise. Kotha kuri thakibo. Chalo, chalo. Okay.